الجبار، قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل من نعم الله الجبار، قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل، قبس إصلاح وإخاء، علم إيمان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد. ТӀаккха тахан РабиӀул-аввал бутт дӀаболабу, хьалхара ди да тахан РабиӀул-аввал бутт, вай массанена ма харра, مولد نبينا صلى الله عليه وسلم, пайхамар дунен чу ваьнна волаш вола бутт ба, деций? ТӀаккха укх бетта чухь пайхамар вувцар, Даьла салам хилда цунна, пайхамар хеставар совдаккха деза. ХӀана аьлча тӀехьагӀа пайхамар везар хьакъ да-кх вайна. Пайхамар везарца мара вай иман кхоачаш хургдолаш дац. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Бухарес дийца хьадис да: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. ШоллагӀа саг кхоачаш иман дилла вац, со ший дезалал а, ший даьл-наьнал а, масса болча нахал а со цунна дукхагӀа везалца, шоллагӀа саг кхоачаш иман дилла вац, йоах пайхамаро, салам хилда цунна. ТӀаккха везар хургдац вовзаш ца хилча, вовзар хургдац вувцаш ца хилча. ТӀаккха вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вайна вовза веза. Вай пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, из пайхамар Дала вайга вайта хиларца, цу пайхамара гӀолла Дала вай нийсдаь хиларца вай гӀадухаш хила деза, вай цунца доккхал деш хила деза. Дала Къуръан чу: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون», йоах. ДӀаала царга, Даьла къахетамца, Даьла камаьршалца гӀадухаш, цунца доккхал долда цар. Из дикагӀа да царна, дунен чухь гул а деш, дунен чухь цар вӀашагӀ а детташ, уж гӀадухаш, цар доккхал деш долча дунен рузкъал дикагӀа из да царна. ТӀаккха Даьла камаьршалца, Даьла къахетамца Дала вайга гӀадъаха яхаш хилча, из къахетам, из камаьршо фуй из? Эггара боккхагӀа болаш бола къахетам фуб? Эггара боккхагӀа болаш бола къахетам Дала бусалба динга вай нийсдар да-кх. ТӀаккха бусалба динга вай нийсдарна эггара доккхагӀа долаш дола бахьан фуд, эггара доккхагӀа дола аьлча, деррига долаш дола бахьан, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вайга Дала вайтар да, а цул совгӀа Дала цу пайхамарах ший, Даьла салам хилда цунна, къахетам аьнна цӀи яьккхай: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьо вайта вац оаха дерригача Ӏаламанна къахетам бар духьа мара, йоах Дала. Дерригача Ӏаламанна къахетам бар духьа. А Ӏалам яхар, العالم هو ما سوى الله. АллахӀ мел воацар Ӏалам да. Массадолча хӀаманна къахетамна вайта ва вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Я РасулаллахӀ, иштта хьанех деш наха наӀалт кхайкаде дезар Ӏа, аьнна аьлча: «إني لم أبعث لعانا ولكن بعثت رحمة», аьнна пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала со наӀалт кхайкаде аьнна, хӀалакбе аьнна вайта вац, Дала со къахетамна вайта ва. Цхьаькха хьадис да: «إنما أنا رحمة مهداة». Со Дала Ӏаламан къахетамна дайта совгӀат да со, аьнна пайхамаро. Дала совгӀата байта къахетам ба со, аьнна. ТӀаккха цу къахетамца гӀадъахар хила деза вай. Вай гӀадъахар мишта хила деза? Хьалха дӀабаха болаш бола салафий гӀаддахарах тара хила деза вай. ЖаӀфар ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва цунна, беза болча асхьабех ва, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-веший воӀ ва из ЖаӀфар ибн Аби ТӀалиб. ТӀаккха ЖаӀфар ат-ТӀайяр аьле оал цох. ЖаӀфар Зул-Жанахьайн аьле оал цох, тӀехьа сиратага дешаргда оаш. ТӀаккха Муътат гӀазоте бусалба наха из хьалха а латташ гӀазот даьд цар. Аьтта кулгаца ден байракх хьабе еллар цо, аьтта кулг ший дӀадахийталца тӀом бир цо. Аьтта кулг ший дӀа а дахийта, байракх Ӏойожаш кхаьчачул тӀехьагӀа аьтта кулгаца из хьабе еллар цо. Аьрда бе байракх йоаллаш, из Ӏа ца йожаеш, тӀом бир цо, аьрда кулг дӀадахийтар цунна, из байракх Ӏайожае аьнна цу моастагӀаша. Цул тӀехьагӀа аьрда кулг дӀалаьнначул тӀехьагӀа из хьалаца хӀаммачий цунна, ший йиса йолаш йола балан тӀехкашца из хьамах елар цо, из байракх. Чура ший са дӀа а даха, ший лаьтта Ӏовожадалца из байракх Ӏайожаданзар цо. Из байракх Ӏайожалехь Ӏабдуллахь ибн Равахьа тӀа а кхийтта хьалаьцар из байракх. Байракх Ӏайежачул тӀехьагӀа эскар ийша лоархӀаш. Цудухьа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиба Дала цунна дӀадаьккхача шин кулга когаметта ялсмала чухь дошо ши ткъам дар. Цудухьа оал цох ДжаӀфар Зул-ЖанахӀайн. Цудухьа оал цох ДжаӀфар ат-ТӀайяр, гӀетташ вола ДжаӀфар. ТӀаккха ДжаӀфар Хьабашат мехка хьацӀавеначул тӀехьагӀа, цхьан дийнахьа цу ДжаӀфареи Зайд ибн Хьарисатаи цу ДжаӀфара веший Ӏаьлай юкъе цхьа къовсам эттар йоах. Хьамзата, Даьла раьза хилва, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-веший Хьамзата йоӀ, аз кхийги, сои цунна да оттаргва аьнна, уж къовсам баьчул тӀехьагӀа цига Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ДжаӀфарга «أشبهت خلقي وخلقي» аьнна. Хьо са гӀулакхашкахьа, са оамалашкахьа хьо сона тара ва, хӀай ДжаӀфар, аьнна аьлча, сов чӀоагӀа цох чам хинна, сов чӀоагӀа из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дукха везарца, цу хӀамалца доккхал деш, ший дегӀа доалахьара ваьнна, цу Пайхамара гонахьа, Даьла салам хилда цунна, когатара кога тосслуш, Пайхамара гонахьа, Даьла салам хилда цунна, ракъс дир цо. Из вайна ховш да, из Бухарес а, дӀахо болча хьадис Ӏалимнаха сахьихь тӀа хьадоагӀаш дола хьадис да. Из пайхамар даьчул тӀехьагӀа, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дагавехачул тӀехьагӀа, цунцара гаргало дагайехачул тӀехьагӀа, цунна хьай умматах хилар дагадехачул тӀехьагӀа, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхоана къематдийнахьа Дала шафаӀата макъаме оттаваь, цо деррига халкъ Даьлагара дехаргдолаш хилар, ший уммат ший шафаӀатаца цо ялсмале дугаргдолаш хилар дагадеха, со цун умматах ва-кх аьнна, из дагадеха, сага самукъадалар, саг гӀадвахар да из. Из гӀадвахар хила деза. ТӀаккха Ӏалимнаха йоах, бусалба нах-м мишта гӀадбаха безац цунца. Бусалба наха-м мишта пайда бергбац из дунен чу валарца, гӀадбахарца. Дала, Даьла къиза ваьккха, Даьла эггара боккхагӀа бола моастагӀашта юкъе моастагӀа хинна волча Абу ТӀалиба тӀехьа, Абу ЛахӀаба тӀехьа. Абу ЛахӀаба тӀехьа пайда ба баьннаб йоах Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дунен чу валарца, из гӀадваха хиларца. Абу ЛахӀаб Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-воша хиннав. А вайна ма хаъа, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу валале цун да Ӏабдуллахь дӀакхалха хиннав. ТӀаккха цу Ӏабдуллахьа кхы дезалхо хиннавац. Аминат цо маьре йоалаяь, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, нана цо маьре йоалаяь, дукха ха ялалехь Ӏабдуллахь дӀакхалхав, тӀаккха бер хиннадац. ТӀаккха цу ший вешийга фу ца хадар дийзад чӀоагӀа цун даь-вежарашта. ТӀаккха Аминат берагӀа йолаш, цун дезалхо хала валар, цун воӀ хала валар, кхы чӀоагӀа уж сатесса болча хана, Амината воӀ ваьв, цун Мухьаммад аьнна цӀи тиллай аьнна, Сувайбат яхаш хиннай, Абу ЛахӀаба чулатташ лай. Цу Сувайбата цу Абу ЛахӀабага: «Хьа вешийна воӀ ваьв хьона», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа гӀадваха цу Абу ЛахӀаба: «Из кхаъ Ӏа сога баккхара, аз хьалхетар-кх хьо, аз мукъаетар-кх хьо», аьнна, из Сувайбат хьалхаеттай. ТӀаккха хана зама дӀаяхарца, цул тӀехьагӀа 40 шу а даьнна, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, даӀват де волавенначул тӀехьагӀа, Даьла дин адам тӀадеха волавенначул тӀехьагӀа, эггара хьалха цунна духьал баьнначарех Абу ЛахӀаб ва. Эггара чӀоагӀа цу Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, халахетар а даь, цун яппараш яьр Абу ЛахӀаб ва. Цхьан дийнахьа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, нах хьагулбаь: «Ва нах, аз аьннача хӀамах сох тешаргдий шо?» «Тешаргда». ХӀана аьлча, цӀаккха Ӏа харцо ювцаш бӀаргаяйнаяц аз тхона зӀамига волча хана денз. Дала шуга дин кхайкаде аьнна вайта Даьла Элча ва со аьнна шуга. Цо аьнначул тӀехьагӀа: «تبا لك ألهذا جمعتنا», аьннад Абу ЛахӀаба. «Ай, Дала хӀалакве хьо, ер бахьан долаш гулдаьдар Ӏа тхо. Ер бахьан долаш тӀера даьха тхоай гӀулакхаш да тӀа хьагулдаьдар Ӏа тхо», аьнна, цу Абу ЛахӀаба аьлча, цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цо дог дохадаьчул тӀехьагӀа, Даьла цунна тӀа эгӀаз а ваха, Дала Къуръан аят доссадаьд. А Къуръан аятаца Дала из даькъаза ваьккхача, кхел чакхъяьлар. Ший хьашт мел тӀа ворхӀе сигала хьалухаш, юха ӀокӀалха йиш я цун. Даькъала хургвац, хӀана аьлча Дала даькъаза ваьккхав, Дала лорадолда вай цу тайпара йолча доакъазлонах. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد, аьнна, Къуръан аят доссадаьд Дала. Абу ЛахӀаб хийла хӀалак, йоах Дала. Из воаллийла даькъаза, даькъаза ваьннавар из, хӀалак хиннавар из. ЖожагӀате чу а гӀоргва из, цун рузкъано а, цун дезало а, цун дӀа хӀама а хургдац, цун сесаг а хургья, цун жожагӀате чухьа цун цӀи хьакорзагӀа яц, аьнна, дахча хьа а кхухьаш, цу цӀерал дахча чукхувсаш, аьнна, Дала Къуръан аят доссадаьд, Абу ЛахӀаб даькъаза ваьккхав. Цул тӀехьагӀа Абу ЛахӀаб дӀакхалхав. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавена, шоллагӀа шера кхалхав Абу ЛахӀаб. Кхалхар чӀоагӀа ийрча хиннад, чӀоагӀа наха дегаза ваьнна, ший дезалашта тӀа дегаза ваьнна кхалхар хиннад. ТӀаккха из кхалхачул тӀехьагӀа цун вешийна Ӏаббаса гӀанахьа духьалвенав из. Имам Бухарес ший Сахьихьага хьадоаладаь дола къиссат да из. ГӀанахьа Абу ЛахӀаб бӀаргавайначул тӀехьагӀа чӀоагӀа цхьа жожагӀатен Ӏазапо халча оттаваь волаш, юхь Ӏаьржа волаш, чӀоагӀа хӀалак хинна волаш, ший воша бӀаргавайра цунна цу Ӏаббаса. ХӀай са воша, мишта да хьа хьал, аьнна, аьлчул тӀехьагӀа, во да са хьал, аьнна, аьлар цо. Дала Къуръан чу Ӏодувцарах тарра, Дала Къуръан чу дувцача тайпара хала во да-кх са хьал, аьнна, аьлар цо. Амма бакъда хӀара оршот Ӏуйранна Дала укх пӀелга юкъе Ӏуйргах гӀолла Дала хий хьа а дайташ, из хий молташ, хӀара оршот Ӏуйранна Ӏазап дайду сона, аьнна, аьлар цо. ХӀана аьлча, оршот Ӏуйранна пайхамар ваьв, аьнна, Даьла салам хилда цунна, Сувайбата сога кхаъ баьккхачарна аз гӀадваха, со цунца гӀадваха хилара, Сувайбат аз хьалхийта хилара, хӀара оршот Ӏуйранна, цхьан оршот Ӏуйранна доацаш, хӀара оршот Ӏуйранна Дала Ӏазап дайду сона, аьнна, аьлар цо. Цу Абу ЛахӀаба. ТӀаккха Ӏалимнаха йоах, иззал даькъаза ваьнна, иззал хӀалак хинна волаш вола Абу ЛахӀаба, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна хиларца цхьана из пайхамар вий мича хов цунна. Из Далла иззал хьамсара волаш, Далла из иззал гаргара вий ца ховшехь, духьал ший веший воӀ ваьв аьнна гӀадвахарца цхьана, цунга иззал атто кхаьча хилча, из дукха а везаш, цун умматах болаш, из дага а веха, из дунен чу ваьнна долаш дар ди дага а деха, из дунен чу валарца гӀадбаха болча наха мел йоккха доакъало кхоачаргья йоах. Из цхьаболча Ӏалимнаха оал, цхьаболча кхетам болча наха оал, ай, из гӀа ма дий, аьнна оал. ГӀа вайна далилан пайда мичад, аьнна. ГӀа вай далилан доаладеш мичад. Деррига гӀандаш теркал ма де аьнна хӀама мичад вай. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ذهبت النبوة وبقيت المبشرات. Пайхамарал дӀадахад, амма бакъда кхаъ боаккхаш дараш дисад шоана, аьнна. يا رسول الله، ما المبشرات؟ ХӀай Даьла Элча, кхаъ боаккхараш фуд, аьнна, аьлчул тӀехьагӀа: الرؤيا الصالحة يراها الرجل أو ترى له, аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Къонахчоа бӀаргагуш долаш дола, цӀена долаш дола, бакъ долаш дола гӀандаш да. Цунна шийна бӀаргагуш, е кхыволча сага цунна хьакъехьа бӀаргагуш дола. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гӀадухаш, валлахӀи, чу са доацаш долаш дола хӀамаш тӀехьа пайхамарца гӀадухаш, валлахӀи, чу са доацаш дола хӀамаш тӀехьа. Цхьан дийнахьа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шийца цхьана Абу Бакр Сиддикъ волаш, Ӏумар волаш, Ӏусман волаш, Даьла раьза хилва царна, Ухьуд лоам тӀа хьатӀаваьлар. Ухьуд лоам тӀа из хьатӀаваьнначул тӀехьагӀа, имам Бухарес хьадоаладеш сахьихь дола хьадис да из. Ухьуд лоам тӀа из хьатӀаваьнначул тӀехьагӀа Ухьуд лоам тохабелар. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна: اثبت يا أحد، فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. Саца, хӀай Ухьуд, аьнна, аьлар цо. Пайхамар ва хьона тӀа, Сиддикъ ва хьона тӀа, Абу Бакр Сиддикъ. ГӀазот дергволаш вола ши саг ва хьона тӀа, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха пайхамар дукха везаш тохабеннаб из лоам. Цудухьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цхьан гӀазоте ше цӀавоагӀача хана, Табук гӀазоте хинна ше цӀавоагӀача хана: هذه طابة وهذا جبل، جبل أحد، جبل يحبنا ونحبه. Из Бухарес дийца хьадис да. Ер ТӀоба я, аьнна, аьлар цо, Мадинат бӀаргаяйначул тӀехьагӀа, Мадинатах ТӀоба я, аьнна, оалаш хиннад. А дӀа а Ухьуд лоам ба, аьнна, аьлар цо, вайна дукха дезаш, вайна дукха безаш бола лоам ба из, аьнна, аьлар цо. Вайна дукха дезаш, вайна дукха безаш бола лоам ба из, аьнна. Иштта имам Муслима дувцаш хьадис да. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цхьан дийнахьа шийца цхьана Абу Бакр волаш, Ӏумар волаш, Ӏусман волаш, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь волаш, Зубайр ибн ал-Ӏаввам волаш, Нур яхаш бола лоам тӀа хьатӀаваьлар, да, цун пайхамаро десса долаш бола лоам ба из, ГӀару Хьира яхаш бола, хьагӀар йолаш бола лоам ба из. Цу лоам тӀа из хьатӀаваьнначул тӀехьагӀа из лоам тохабелар, Даьла Элча дукха везача царна, Даьла салам хилда цунна. Из цу лоам тӀа хьатӀаваьнначул тӀехьагӀа, из тохабенначул тӀехьагӀа цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «اثبت يا جبل، فإنما عليك نبي أو صديق أو شهيد». Хьона тӀа е пайхамар ва хьона, е сиддикъ ва хьона, е гӀазот беш волаш саг ва хьона. Цу кхаьннех цаӀ мара вац хьона тӀа, аьнна, аьлар, цо из лоам сацар. ТӀаккха цу чу са доацаш дола хӀама иштта, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дукха веза хилар, вай хьалха кхетадеш дац, долаш да, мутаватир хилар дарже хьадоагӀаш къамаьлаш да. Чу са доацаш дола хӀамаш тӀехьа, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дукха везалга, уж чу са доацаш дола хӀамаш тӀехьа, цу Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, гӀадтӀеха хиларна хьадоагӀаш цӀена къамаьлаш да. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате волаш, юххьанца маьждиг даьчул тӀехьагӀа, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьан бӀаьвагӀа йисте дӀаэтте хьехам бора йоах бусалба наха. Цхьан бӀаьвагӀа йисте дӀаэтте ший асхьабашта хьехам бора цо, тӀаккха денгалра ди массаза доал, нах бусалба дина чу хьаьша мел боагӀа. Маьждиге хьаухаш болаш бола нах хьаалсамбаьлар, хьадукха хилар уж. Эггара тӀехьа: «Я РасулаллахӀ, иштта кхыча къаман болча наха, моллагӀа царех саго хьехам беча хана кхыболча наха, кӀезига айеннача метташка хьатӀабаьле бу цар из хьехам. Иштта хьона минбар йича фу дар хьога? Хьона минбар яь, цу минбара тӀа хьатӀавоалаш Ӏа наха хьехам беш хилча, хьо дикагӀа бӀаргагургвар гаьна багӀаш болча наха, хьа къамаьл дикагӀа дӀа а хозаргдар, я РасулаллахӀ, минбар йича баха ецарий вай хьона?» аьнна, аьлча, тӀаккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дика хургья аьнна аьлар, пайхамара минбар йир цар, Даьла салам хилда цунна. Мутаватир дола хьадис да шоана. Мутаватир яхар фу яхар да, из сахьихь дий, хьежа везаш вац. Мутаватир хьадис сахьихь дий яхаш хетташ вола саг, из ялла хьа, моллагӀчо. Мутаватир дола хьадис, из къатӀий, къатӀийю субут, къатӀийю дилала дола хьадис да из. Хоадаме дола, да, Къуръан санна из чӀоагӀа достоверность йолаш хьадис да из. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, эггара хьалха доагӀача пӀаьраска дийнахьа, хьалхара хутӀбат деш лаьтта болаш бола бӀаьвагӀа Ӏа тӀехьаваьнна, ший цӀагӀара хьачу а ваьнна, цу бӀаьвагӀа Ӏа тӀехьаваьнна, пайхамар минбара тӀа хьатӀаваьнна, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро хутӀбат дӀадоладир, асхьабаша, Даьла раьза хилва, пайхамара хутӀбатага ладувгӀа аьнна болабелар. Юххьанца дӀайолалуш, гӀийла, гӀийла оазонца цхьа велхаш, сага хьисапе цхьа делхар хезар царна. Юххьанца гӀийла долаш дар из делхар. Цар ла мел дувгӀ, цар ла мел дувгӀ, цар ла мел дувгӀ, чӀоагӀлуш, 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 дӀа нана къаьста долаш да, бер делхаш санна гӀийла делхар хезар царна. Сов чӀоагӀа цу хӀамано корзагӀбаьха асхьабаш хьайначул тӀехьагӀа, лергдилла цар ладийгӀачул тӀехьагӀа, из тхьовра пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шийна йисте хутӀбат деш дӀа а этта болаш бола бӀаьвагӀагара хьахезар царна из белхар. Тамашийна хӀама да из. ТӀаккха из бӀаьвагӀа белхаш хьахезачул тӀехьагӀа, белхаш бар бӀаьвагӀа балга хайначул тӀехьагӀа, деррига маьждиг тохадалар, деррига маьждига чу мел багӀаш бола пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, белха йолабалар, сов чӀоагӀа цо асар яь. Пайхамар тӀа а ваха, Даьла салам хилда цунна, зӀамига бер хьесташ санна, из бӀаьвагӀа хьесташ бӀарга ма байра тхона, йоах асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. ЗӀамига бер хьесташ санна, иштта кулг ӀотӀахьекхаш: «أفعل، أفعل إن شاء الله، أفعل إن شاء الله، أفعل إن شاء الله». Хьадергда, хьадергда, Ӏа яхар хьадергда, Ӏа яхар хьадергда, яхаш, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ма белха яхаш, из бӀаьвагӀа хьесташ, Ӏа яхар хьадергда яхаш, из бӀаьвагӀа хьесташ бӀарга ма байра тхона, йоах асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. Цул тӀехьагӀа делхаш дола бер дужаш санна дижар из, Ӏимма дижаш, Ӏимма дижаш, Ӏимма дижаш, ӀалаьгӀлуш, геттара чӀоагӀа дӀалаьгӀбалар цо бӀаьвагӀий белхар. Цул тӀехьагӀа аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «إن هذا بكى لما فقد من الذكر». Е бӀаьвагӀа белхар, аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хӀанзалца пайхамаро шийна йисте дӀа а этта, шийна йисте Даьла хьоахавар шийна йисте дӀадалар бахьан долаш, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шийна йисте дӀагаьнавалар бахьан долаш белхар ер, аьнна. «والذي نفسي بيده لو لم أتلزمه لبقي هكذا حزنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم». Са дегӀ ший бе доаллача АллахӀа аз дув буъ шоана, аз хӀанз хьатӀавена, ер марха а белла, ер хьаста бецаре, иштта белхаш къематдийнахьа кхоабаргбар ер, аьнна, йоах цо. ТӀаккха ер соцабе аьнна, ер бужабе аьнна, укхунна лоӀам балар аз. Нагахьа санна хьона лой, хьона лой, юха дӀа а бийна, юха гаьна йолаш санна, цхьан гаьнах хьахоадабе хи ма бий из. Хьона лой юха дӀа а бийна, Хьо гаьна хьа а хилийта, хьо гаьна хьа а хилийта, хьона сом хьатӀахилийта, наха, бусалба наха пайдане йолаш гаьна дӀаоттаргья хьо, хьона лой нагахьа санна, аз сай минбара кӀал дӀа а беллийта, кхоана къематдийнахьа ялсмала чу хи а болаш, хьатӀаболаш, ялсмале бахача наха хьа сомаца пайда эцаргболаш, аз сай минбара кӀал дӀаболийтаргба хьо, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гарга хилар лахар укхо, аьннад Пайхамара, Даьла салам. Цига ший асхьабашка Пайхамара амар даь, из хи, из бӀоагӀа цига хьа а баьккха, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, минбара кӀал дӀабеллар цар. Из хьадис, из къиссат мутаватир долаш хьадоагӀаш да. Аль-Хьасанул Басри из дийца-дийца велхар. Из къиссат дийца-дийца велхар из. ВаллахӀи, чу са доацаш да. ВаллахӀи, делхар, дийлар фуд ца ховш долаш да, чу са доацаш долаш да хӀама, иззал чӀоагӀа Даьла Элчан тӀехьа, Даьла салам хилда цунна, гӀайгӀа еш. Из Даьла Элча дӀавалара из, иззал чӀоагӀа уж бийлха хилча, вай ма чӀоагӀа делха дезар, аьле, Аль-Хьасанул Басри велхар. ТӀаккха дукха да цу тайпара хьакхувла къамаьл. Вай Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Дала мел кхеллача халкъал эггара везагӀа волаш вола пайхамар ва. ТӀаккха Пайхамара ше, Даьла салам хилда цунна: «أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا، وأنا قائدهم إذا وفدوا، وأنا خطيبهم إذا أنصتوا، وأنا شفيعهم إذا حبسوا، وأنا مبشرهم إذا أيسوا، والكرامة ولواء الحمد بيدي، والمفاتيح بيدي، وأنا أكرم ولد آدم على الله ولا فخر». Со, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший хасташ. Къематди хьаотталехь, Дала къематди хьаоттача хана, лаьттагӀара адам хьаарадоаккхача хана, эггара хьалха лаьтта кӀалхара хьалааравала везар со ва, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Лаьтта кӀалхара адам хьаарадаьнна, мишта даха деза ца ховш, адам хьайре долча хана, дӀахьалха а ваьнна, уж нах сайна тӀехьа оттабаь, Далла тӀагӀолла вар со ва, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Далла тӀакхаьчачул тӀехьагӀа фу дувца деза, фу ала деза ца ховш, из халкъ сецача хана, ала хӀама доацаш из бисача хана, дӀа а этта, Веза хинна вола Даьла хоастаргвар со ва, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Даьлагара шоаш беха а, шоай умматаш деха а ца ховш, шоаш беха а, шоай умматаш деха а лоархӀ ца беш, масса болча бола пайхамараш сайцача хана, Даьлага шафаӀат дергдар со ва, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Берригаш нах дог а дилла, Даьла къахетама дог а дилла, берригаш нах декъаза даьлар тхо, хӀалакхилар тхо яхаш, масса болча бола нах Даьла къахетама дог дилла болча хана, царга кхаъ боаккхаргбар со ва, йоах Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Еррига сийлалле сакар хургья цу дийнахьа. Ялсмален дӀавахаш сакар хургда. Цу дийнахьа Ливаул хьамди яхаш йола байракх, хоастама байракх сабе хургья, йоах Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Адама тӀехьенна эггара сий долаш вар со ва шоана, йоах Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Тирмизе чу дийца, Анас ибн Малика цӀерагӀа дийца, хьасан дарже дола хьадис да. Цхьаькха хьадис да, Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа дувцаш Тирмизе чу. Цхьан дийнахьа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, араваьлар. Араваьнначул тӀехьагӀа асхьабаш багӀаш вӀашагӀкхийтта Ӏохайша. А Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гаьнара хьахезар цар деш дола къамаьл. Цхьанне аьлар, цхьан сахьабечо аьлар: «Ма тамашийна хӀама да-кх», аьнна, аьлар. Цхьан хӀамах чӀоагӀа тамаш ю-кх аз. Веза-сийлахь волча, Веза хинна волча Дала ший кхелла ший лаьшта юкъера доттагӀа лаьцав. ИбрахӀим-пайхамар Дала доттагӀа лаьцав, тамашийна хӀама деций из, аьнна, аьлар цхьанне. ШоллагӀчо аьлар: «А Муса-пайхамар тӀаккха, Даьла салам хилда цунна, из деций тамашийна хӀама? Цхьаккха юкъе малейк хӀама доацаш, Веза хинна волча Дала къамаьл даьд Муса-пайхамара. Муса-пайхамар калимуллахӀ ва-кх, из деций цул тамашийна?» КхоалагӀчо аьлар: «Делахь, цул тамашийна деций Ӏийса-пайхамара болх», аьнна, аьлар кхоалагӀчо. Ӏийса-пайхамар, Даьла салам, валлахӀи, да а воацаш, Жабраил малейка коча а дахийта, Дала «кун» яха дешаца хьакхелла ва-кх Ӏийса-пайхамар. Цул тамашийна хӀама хургдий хьона? ВиълагӀчо аьлар тӀаккха: «А Адам-пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Веза хинна волча Дала ше хьа а кхелла, топпара ше хьа а кхелла, ший са чу а дахийта, масса долча малейкашта цунна суждане дахийтар Дала, из деций тамашийна?» ТӀаккха из къамаьл хезад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «قد سمعت كلامكم وتعجبكم». Шун къамаьл хезар сона, оаш еш йола тамаш а хезар сона, шо цецдовла а хезар сона. «إن إبراهيم خليل الله وهو كذلك». ИбрахӀим-пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Даьла доттагӀа ва, из иштта а да, аьнна, аьлар. «وموسى كليم الله». Муса-пайхамар Дала цхьаккха юкъе пурба а йоацаш, шийца къамаьл даьр ва, «وهو كذلك», иштта да из. وعيسى روح الله وكلمته. Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Дала са чу а дахийта хьакхелла, да а воацаш, кӀуннех дешаца хьакхелла Даьла дош да, аьнна йолаш. وهو كذلك, иштта да из. وآدم اصطفاه الله. Адам пайхамар Дала хержав, وهو كذلك, иштта да из. ألا وإني حبيب الله. Шоана дӀахалаш, шоана дӀахазалаш, со малув хой шоана, аьнна йолаш. إني حبيب الله, со Далла дукха везар ва шоана, аьнна йолаш. ولواء الحمد يوم القيامة بيدي. لواء الحمد яхаш дола байракх къематдийнахьа са бе хургья шоана, аьнна йолаш. وأنا أول شافع ولا فخر. Эггара хьалха нах Даьлагара беха-беха шафаӀат дергдар со ва шоана, курал еш вац шоана цу хӀамах. وأنا أول مشفع ولا فخر. Эггара хьалха Дала: «Мухьаммад, Ӏа шафаӀат де, хьона шафаӀат де пурам да», аьнна, эггара хьалха Дала шафаӀат дайтаргдар со ва шоана, аьнна йолаш цо. Цкъа сога шафаӀат дайташ мара Дала цхьан пайхамарага, цхьан валлига, цхьан малейкага шафаӀат дайтаргдац шоана, ولا فخر, аз цунца царна курал ец шоана, аьнна йолаш. وأنا أكرم الأولين والآخرين يوم القيامة ولا فخر. Кхоана къематдийнахьа цу махьшара ара хьалха дӀабахачарна, тӀехьа тӀабахачарна юкъе АллахӀал сов дукхагӀа везаш а, АллахӀал сов сий долаш а волаш кхы цхьаккха вац шоана, ولا فخر, аз цунца царна курал ец шоана, аьнна пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха доккха дий вайна Дала даьр? Вай хоастам бе безаш, вай хам бе безаш, доккха дика да-кх из. إني عند الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله، يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله، سنحطم قيد مآسينا، وندك حصون أعادينا، ونزمجر وسط أعادينا. يا رسول الله، رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق ازدانا، وبه ظهر الحق وبانا برسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول الله، لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا، لا ندري كيف تقرأتم.